Pemko Banjarmasin melalui Satgas Penanganan COVID-19 Banjarmasin mengambil langkah menekan kembali melonjaknya kasus terkonfirmasi positif COVID-19 di Kota Seribu Sungai. Salah satu langkah yang dilakukan adalah warga luar daerah yang masuk ke Banjarmasin agar melampirkan surat bila sudah melakukan swab antigen wan rapid test yang dinyatakan negatif. Pemirsa, berikut habar nang lengkapnya. Pemerintah Kota Banjarmasin melalui Satgas Penanganan COVID-19 Banjarmasin mulai mengambil langkah untuk menekan kembali melonjaknya kasus terkonfirmasi positif COVID-19 di Kota Seribu Sungai ini. Salah satu langkah yang dilakukan adalah warga luar daerah yang masuk ke Banjarmasin melalui jalur Pelabuhan Trisakti Banjarmasin agar melampirkan surat bila sudah melakukan swab antigen atau minimal telah melakukan rapid test yang dinyatakan negatif. Ini adalah syarat bahwa pendatang tersebut sudah melakukan swab antigen atau rapid test. Demikian dipadahkan juru bicara Satgas Penanganan COVID-19 Banjarmasin, Dr. Mahli Riyadi, S.H., M.H., wayah ditakuni Prima TV tengah hari Senin, 5 Juni 2021. Kepala Dinas Kesehatan ini pun menegaskan, bila persyaratan tersebut telah dibahas wan mendapat kesepakatan bersama dalam rapat yang dihadiri langsung seluruh instansi terkait. Sementara untuk jalur udara telah memberlakukan tes PCR sebagai standar syarat warga masuk ke Kalimantan Selatan. Langkah ini, ujar Mahli Riyadi, harus diambil wan disetujui bersama tanpa melakukan kebijakan pengetatan karena pemerintah kota merasa khawatir kecolongan dengan datangnya warga dari luar daerah wan masuk ke Banjarmasin nang akan menjadi klaster baru penyebaran COVID-19. Mahli Riyadi berharap kebijakan ini dapat dilakukan dengan baik oleh masing-masing instansi terkait agar kada kembali terjadi lonjakan urang nang terpapar COVID-19 di Banjarmasin. Pelabuhan, kita akan mempersyaratkan orang yang masuk ke Banjarmasin itu harus melampirkan hasil PCR-nya negatif swabnya, minimal rapid test antigen. Ya, itu minimal rapid test antigen kalau di pelabuhan laut gitu kan. Tapi kalau di udara kan sudah PCR standarnya. Nah, itu yang tentunya persyaratan-persyaratan yang tadi dihadiri juga oleh KKP, Kepala Kantor Kesehatan Pelabuhan. Ya, kalau waktunya 1 kali 24 jam pasti, dan tentu itu tadi ya komitmen bersama dari lintas-lintas yang terkait bahwa akan diperketat. Tanpa memperketat seperti ini, kita dikhawatirkan akan kecolongan karena kurva Banjarmasin sekarang meningkat. Ya, jadi dari 1 minggu yang lalu cuma 83, sekarang sudah menembus angka 110. Nah, sehingga ini harus kita waspadai agar ya kita menghindari adanya lonjakan atau bom waktu yang bisa meledak kapan saja. Nah, itu yang tadinya hasil kesepakatan rapat.